it out. You just played for your eighth year. This one, it's my Disturbs, this new track called Are You Kia whai korōria honorere hareruia ki a Ihowa ngā mano, tuauriuri whāioio tū tonu te rangi me te whenua mō te nui o tōna korōriatanga, Matua, Tama, Wairua Tapu me ngā anahera pono ko te māngai hei tautoko mai i ngā wā katoa, āianei, āke nei, āe. Ā, tera rawa, rawa atu koutou katoa, kātahi anō ka tūhono mai, ā, tera rawa atu koe, ā, e te tuahine, e ngā tuahine, ā, kua tūhono mai, ā, kei konei tāua, ā, hei mahia i ngā mahi hei painga mō te iwi. Ā, tēnā rawa atu koe, Tauranga Moana, ā. Kia ora, Tauranga Moana. Tēnā koe. Ā, so. Ko hoki nō Kaikohe, tēnā koe. Ā, nā reira, i te pō nei, ka whakahokia i ngā kōrero, ā, ki tērā o ā tātou pāpā, o tā tātou pāpā Tahu Pōtiki Wiremu Rātana, ā, So, vid 61 e hoa mā, we decided tonight we're just going to go live. Kia ora Pita. Kia ora Pita. So tonight we decided we're going to go live. Anō, um, ai, kia whakawhānui ake i ngā kōrero mā koutou te hunga mātaki. Ai, ka pai. So, mō tēnei māramatanga in a minute, um, we're going to look at uh, kupu a te māngai. So, kupu o te māngai mō tēnei rā, day 61. Ki te tika te taha wairua, ka pērā anō te tika o te, o te taha tinana. So that's the kupu that we're sharing tonight. So what's the whakamārama about that? So our pāpā taught us, uh, he shared with us in 1927 that kōrero, um, that priority in anything that we do, make sure that we, our, the taha wairua is, is um, addressed, And so for us, when we look at our whetu marama, our tohu, there are two uh, symbols there, Arepa and Omeka. Start with Ihoa, finish with Ihoa, and everything in between should be ka pai. So going deeper into that, Rātana told us um, during his ministry as Te Māngai o Ngā Ariki, uh, i pakanga te rēwera uh, i te pā, i te ao, i te pō. So, uh, Taupō Te Wiremu Rātana, he went to war with the Rēwera night and day. And so, I guess it's um, he mea kia mataara mō mātou, I guess, um, that whakamoemiti, ai, tērā te mea tuatahi, in everything that we do. So, mm. just a, I guess, yeah, paku whakamōhio, whakamārama pea, um, I guess even just for a reminder too, so mōhio kē tātou ki tēnei ā, kupu a te māngai, ki te tika te taha o te tinana, ka pērā anō te tika o te taha wairua. Nō reira. Ā, nā reira, e tika ana kia whakahokia i, i ngā korōriatanga ki a Ihowa ngā mano, ā, waihoki kia kaua tāua e, e mahue i ngā mihi ki a koutou katoa i tūhono mai i te pō nei kia mataki, kia rongohia i ngā kōrero hoki. Ā, So for those of you who like taking quotes out of korero, uh, just tētahi pea hei kapo mā koutou, uh, if you give him the first slot of the day, everything will be okay. Oh, uh, nā reira, uh, mā koutou tērā e miria uh, kia mahara, kia taringa hoki. Uh, ko te tūmanako ia, hei painga mā koutou, hei painga hoki mā te whānau. Uh, tūmanako ia i rata pai koutou ki tēnei kiriata. Um, Hei apōpō hoki mai tāua, ā, te kōrero anō mā ngā kupu a tā tātou pāpā, ā, āe, nō reira, kia whakahokia i ngā korōria, ā, ki tōna ingoa tapu, ā, Matua Tama Wairua Tapu me ngā anahera pono ko te māngai hei tautoko mai i ngā wā katoa āianei ā ake nei, āe. Ā, kia ora tātou. Hōmarie! Hōmarie, kia pai tō koutou wiki hou.